Hafoin atleta sira partisipa iha jogu kompetisaun SEA Games ba edisaun 33 ne'ebé hala'o iha Tailándia iha fulan Dezembru liubá ne'e, iha loron sesta-feira foin lalais ne'e, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hamutuk ho Konfederasaun Desportu Timor-Leste no inklui Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste hala'o enkontru ho atletas, treinadores no ofisiál sira hodi hadi'a fallansu sira ne'ebé falla dezde inísiu faze halo preparasaun iha rai-laran to'o partisipasaun iha eventu internasionál SEA Games ba edisaun 33 ne'ebé realiza iha Bangkok, Tailándia, iha fulan Dezembru liubá ne'e. Aleinde ne'e, rona mós preokupasaun balu husi atletas, treinadores no ofisiál sira kona-ba atleta sira-nian tanba durante halo preparasaun iha rai-laran durasaun tempu mínimu liu. Tanba ne'e atletas, treinadores no ofisiál sira kontinua sujere ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ba futuru presiza tau atensaun másimu no presiza investe orsamentu boot ba atleta sira hodi prepara kondisaun ida ne'ebé kualidade, nune'e bele prepara atleta sira-nia mentalidade fíziku antes ba kompete iha eventu mundiál sira. Xefe de misaun kontinjente Timor-Leste, atuál segundu vise-prezidente Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Vicente de Carvalho da Silva, esplika enkontru refere atu halo avaliasaun ba atleta selesionadu sira dezde inísiu halo preparasaun iha rai-laran, aleinde to'o termina partisipasaun atleta sira-nian iha Bangkok, Tailándia. Enkontru ohin ne'e ita atu halo avaliasaun durante kedas preparasaun iha rai-laran to'o ba partisipasaun. Iha ne'ebá ita haree katak ohin mak sira hotu kestiona ona. Kuaze modalidade ne'ebé partisipa iha ne'ebá, ida governu fó prioridade no mós sira seluk buka apoiu rasik. Ne'e mós kuaze asuntu ho problema mak hanesan. Sira ezije mak ne'e preparasaun tenke ho tempu naruk, i hadi'a iha parte hahán, i ha'u rasik rekomenda kalu se bele buat kuandu projetu ka tenderizasaun hanesan ne'e, nia rezultadu mós dala ruma hatudu la di'ak. Ne'ebé ita koko took, ha'u han iha liur, i depois governu ho Komité Olímpiku CDTL halo monitoring, depois sira husu mós ho try out. I asuntu tolu kuaze modalidade sira ohin aprezenta hanesan. Tanba ida-ne'e mak ohin ita anota hotu, depois ba oin ita ho MJDAC, ho CDTL, ho Komité Olímpiku sei haree agora preparasaun ba tinan ida-ne'e. Liuliu ba iha eventu boot mak hanesan Asian Games iha Japaun. Iha Japaun mós sei akontese hanesan iha fatin tolu, iha Tokyo, iha Nagoya, i Osaka. Iha modalidade balu nafatin iha Tokyo, balu iha barak liu mak iha Nagoya. Iha fatin hanesan, Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Afrano Xavier Amaral, afirma enkontru ne'e ko'alia liu kona-ba avaliasaun atleta sira-nian, liuliu iha faze inísiu halo preparasaun iha rai-laran to'o partisipasaun SEA Games iha Tailándia. Ita hatene katak inisiativa husi prezidente, liuhusi nia vise na'in-rua Komité Olímpiku Nasionál de Timor-Leste, i konvida husi parte Konfederasaun Nasionál ho federasaun sira ne'ebé mak iha oportunidade ba partisipa iha SEA Games iha Bangkok, Tailándia. Ita halo evaluasaun kona-ba faze preparasaun, faze partisipasaun. Iha ne'e ita komesa ita deskobre buat barak. Deskobre, ita update husi informasaun husi atleta sira, treinadór sira, ofisiál sira. Durante preparasaun saida maka mosu problemas iha parte preparasaun, i depois ba to'o ba iha ne'ebá, jogus, enfrenta, ida-ne'e mak ita lori mai, halo evaluasaun, i nune'e detekta ona lakunas sira ne'ebé mak ita informasaun ne'ebé mak mai, hato'o liuhusi federasaun sira, ita detekta buat barak. Tanba ida-ne'e mak ita presiza ba futuru, atu partisipasaun de Asian Games ne'ebé mak sei iha Nagoya, Japaun. Ha'u hanoin ho ida-ne'e hanesan baze legál ida. I ita bele trasu planu ba oin, ita haree ona buat sira be frakeza sira ohin sira mensiona, no ita mellora no dezenvolve di'ak liután iha programa nia laran, i nune'e bele aplika periódiku iha, ba atletas, ba coach, i ba to'o ofisiais sira ne'ebé mak ita atu prepara sira partisipa iha jogus Asian Games, Aichi, iha Nagoya, Japaun. Enkuantu iha eventu SEA Games tinan 2025 ba edisaun 33 ne'ebé hala'o iha Bangkok, Tailándia, Timor-Leste partisipa ho atleta hamutuk 100 resin, envolve husi modalidade desportivu 14, no modalidade lima maka governu tau prioridade, hanesan federasaun atletizmu, boxing, taekwondo, futeból no karate. Rekorda mós katak husi modalidade desportivu 14 ne'e, iha modalidade desportivu tolu maka konsege rekolla medalla, kompostu husi osan-metan hitu no osan-mutin ida. David Gonçalves, GMN.